Oh, what's here? Say hi. Say hi. Unsa din gusto? Pati na papa 100. Lagi kadali lang, kadali lang. Wait sa, wait sa. Kalas money anak ba? Kala suking money. Let's go na bigay. Tara, tara. Dirty man na diha. Oy, nagigahigda. Only ko na, only. Nag-buy spaghetti si mo, 100 kape na po. Gina, money papa. Yan ni magkutag money. Gina papa please. Kisa papa be? Say thank you papa. Dili, thank you mama. Ito yung kwarta dere. What color is Bibi Ada? Ah, Sige, gante hangit lang. pila din na. Gusto magpabay og balloon si Bibi Ada namin sa Stiol.